son los perros que dependen de la URI, los perros de la policía. La verdad es una vergüenza en el estado en que están. Nuestra ONG del 2020 viene reclamando, falta de caniles, por eso están atados, falta del alimento necesario, nos encontramos con un botiquín vacío para primeros auxilios. Así que bueno, nosotros no vamos a permitir más que se infrinja la ley 14.346. Cada gestión, cada cambio de jefe de policía se olvidan de estos animales que brindan un importante servicio a la comunidad. Ellos, la gente tiene que saber que hacen rastreo de personas desaparecidas, narcótico, armas, son los que se ven en la peatonal, en la costanera. Así que bueno, nos convocó el nuevo jefe de policía, el comisario García. Él reconoció las falencias y nosotros hemos puesto un plazo de 1 semana para que urgente, no queremos ver más un perro de la policía atado. Y también decir que tanto el jefe de sección perros como los veterinarios policiales han elevado infinidad de notas dando alerta de esta situación y nunca tuvieron respuestas. Como así también, por favor, le pedimos al gobernador Omar Perotti que tome cartas urgentes porque él también es responsable de la situación de estos animales, que son 17. García habló de que ellos tenían un proyecto para realizar a corto plazo. ¿Qué se sabe de esto? No, en realidad ese proyecto data de muchos años, lo que pasa que tiene, digamos, un costo muy elevado. Entonces nosotros ya no queremos más promesas. Queremos que estos animales tengan lo que tienen que tener. Y ese proyecto tiene que dar el ok al presupuesto el gobernador Perotti.